Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sore. Berjumpa lagi bersama saya Muhammad Syukur Umar di channel Syukur Umar. Oke teman-teman, menu saya pada sore ini ada nasi putih, ada perkedel jagung ya, dan ada ikan goreng. Dan yang menjadi menu utama ada ini ya, kulit sapi ya, olahan kulit sapi ya. Mengkonsumsi kulit sapi ya teman-teman ya, dapat melancarkan peredaran darah ya, sehingga kita terhindar dari penyakit. Dan zat besi pada kulit sapi juga bermanfaat bagi kesehatan tubuh kita ya, terutama terhindar dari penyakit anemia ya. Jadi jangan takut atau merasa geli makan kulit sapi ya, karena baik untuk kesehatan. Kulit sapi juga ya teman-teman ya, kaya akan serat ya, yang baik untuk sistem pencernaan, sistem kekebalan tubuh, dan keseimbangan bakteri baik di dalam usus. Jadi manfaat daripada kulit sapi ini sangat banyak ya bagi kesehatan manusia. Jadi jangan takut ya untuk mengkonsumsi kulit sapi karena manfaatnya sangat banyak. Sebelum kita makan, kita minum dulu ya. Segar. Bismillahirrahmanirrahim.
Jadi olahan daripada kulit sapi ini ya teman-teman, sangat kenyal ya. Namun juga licin. Habis ya teman-teman, dan sangat-sangat kenyang. Oke teman-teman, cukup sekian dulu video dari saya pada sore ini. Tetap tonton dan ikuti terus channel saya, dan jangan lupa dukung ya dengan cara like, comment, subscribe, dan share biar kita bisa makan-makan seperti ini lagi. Oke, saya kira assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sore. Dadah semuanya.